Vai, in nome di Dio, avanti. L'ultima presentazione.